ner ya kamala kenyam ke gwasme mi jira mi jidit ke jen channel me bi gorjin bi subscribe aler balin ke jen gwasme che tanyina cha kuumɛ sa Sudan cheke ke kuumɛ Kenya ajeler dan balat ke jen gwasme take a reaction ke take mi charo lo kuumɛ sa Sudan ke kwiko chaka cheke ke ajen dan banagwi kuumɛ sa Sudan ga kamen chala de kuumɛ Kenya and go take a turbil mi cha tar gwar kwen ke number mi chi dor gada wuda mi chi kona kwer wudagre we ke Kenya and wuden cha dor gada wudak shale Uhuru Kenyatta generam kel mi chi kona kwer re wich ke Kenya gada men diden cha dor wudak aneti jel ga turbil an cha gor ke number sa Sudan ki flat number cha gor ke number sa Sudan shale Jomo Kenyatta re wich mi chal ke Karen ke jen Nairobi County kwer ni Uhuru Kenyatta ne tela jidwir gor ke jogo ken wo ne kon la dwir la kana gor mi tiram ci dwir ci la kana gor ci ga jogno en Ramadan wudor gada dak ke jisa Sudan ka kwaji la ngajidi no de ka jisa Sudan shela do cha number ke kwen ente tar torbiel chaje jek ke chaje tur la number sa Sudan ne de kon wador kwar gat kwar wador waje dak kane itimo jisa Sudan chajala no chala do shike jisa Sudan kenten lat kana mon ki ere kamo dungnu ke police ni Kenya ajen shanen kasur namo tega tur mi chari alka gwas me de yenanen na me ajen de yen ki gwa chalel SSD mnyuno kene de contre store real me shika South Sudanese ken ka police ni Kenya chaja gor ken police officer ken de kona lab police tongomi ci ken rek mo ci kan lat du no ci ken wokol jisa Sudan ci ken turbil ci ken mo ke targe ke mendan la shal ke number dung turbil ko turbil ngi ke je chalele SSD mlono e dung sa Sudan ke turbil ci turbil sa Sudan turbil e dung security dung Kenya ci kan tar chu ken chu gor law dung sa Sudan erega me ci kan la re wi Nairobi ci kuumɛ sa Sudan loide jega long loide jega long kamen chalat kuumɛ Kenya ko bi kam jegu lat ka bawe kwen je wi sa Sudan ke ken lat ke jekto to re wich ka Nairobi ke ga Kenya chireg mo chero de lade nono sikami shiane na turbila mo target ke mandana chale kwen de ke number jan wa dung sa Sudan kishi dung sa Sudan kuumɛ shilode chu jegano kuumɛ sa Sudan kuumɛ Kenya jogano mulude rode yaramo de yenagor mulude rode de yenagor gwango kenede kona garga turbila mode ka so Sudanese ke chika so Sudanese ni chajala nono chajalar bonu en kwardan ki gat kwardan la gat kwaran Cape Kenya ka gwaze chiwe nu Uhuru Kenyatta jen dora ramen daga shike jisa Sudan ke ji Kenya kwajale goro de traffic kene de kontin kwen go torbiele re wike Kenya de ga nyogo lojo yen men shialat shadwer ken kuumɛ sa Sudan ken interfere ki ken rodo matnere ga dan shalat ne kun dunyo chede go de yen nyogle ne rega me ka kwiko bien tije ga let ka bya ko kwen ji sa Sudan ne me jele dan shalat mi jira mi jidit ke jen channel bi gor bi nyogane de ko ken ko gor kono bu kon leren kon lat ko den bana ka ling biya te kamal